ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਵਾਨੀਆ ਨੇ ਚਾਹਤੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਖਬਰਾਂ ਵੱਲ ਰੁਕ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਖਾਸ ਸੁਰਖੀਆਂ ਤੇ। ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪਾਕ ਮਹੀਨੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ ਵਧਾਈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਦਾ ਕੈਲਗਰੀ ਦੌਰਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਕਿੰਡਰ ਮੋਰਗਨ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਦੇ ਨਿਰਮਾਣ ਦੀ ਮੰਗ। ਐਨਡੀਪੀ ਆਗੂ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜਤਾਈ ਚਿੰਤਾ, ਗਾਜ਼ਾ ਹਮਲੇ ਤੇ ਕੀਤਾ ਦੁੱਖ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ। ਉੱਤਰੀ ਕੋਰੀਆ ਦੀ ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਧਮਕੀ, ਟਰੰਪ ਕਿਮ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਰੱਦ। ਹੁਣ ਰੁਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਵੱਲ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪਾਕ ਮਹੀਨੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਮਹੀਨਾ 17 ਮਈ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਮੌਕੇ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵੱਲੋਂ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। रूहानी नूर एक बार फिर रोशन होने वाला है। इंसान नूं हर बुराई तो दूर रखण दा अते अल्लाह दे करीब जाण वाले सब तो पाक महीने रमज़ान दी दस्तक हो चुकी है। ਇਹ ਮਹੀਨਾ ਪੂਰੇ 30 ਦਿਨ ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸਲਾਮੀ ਕੈਲੰਡਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਹਿਜਰੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਿਜਰੀ ਦੇ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਦੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਨਤਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਨੇਕੀਆਂ ਅਤੇ ਇਬਾਦਤਾਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਵੀ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੋਜ਼ੇ ਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਦੇ 5 ਸਤੰਭਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਮੰਨਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਜੋ ਕਿ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ। ਮੁਸਲਿਮ ਧਰਮ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਚੰਦ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਚੰਦ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਰੋਜ਼ਾ 17 ਮਈ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗਾ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਤਿਉਹਾਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਹਿਲ ਪਹਿਲ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਧਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਤਿਉਹਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਉੱਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪੀਐਮ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਤੇ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਤਿਉਹਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਢੰਗ ਨਾਲ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆਖੀ। Assalamu alaikum. Today, Muslims in Canada and around the world will mark the beginning of Ramadan. Over the coming month, people will gather in mosques and homes to pray, fast during the daytime, and in the evening break their fast and enjoy iftars together. Families and friends will reflect on the values at the heart of Ramadan, like compassion, gratitude, and generosity. Ramadan reminds all of us that we can do more to put those values into practice, appreciate our many blessings, and put the needs of others before our own. Here in Canada, it's also a chance to celebrate our country's Muslim communities and the important contributions Muslim Canadians make every day. On behalf of our family, Sophie and I wish all those celebrating a blessed and peaceful Ramadan. Ramadan Mubarak. ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਅੱਲਾਹ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਵੀ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ। ਤੇ ਕੈਲਗਰੀ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ਿਟ ਫੰਡਿੰਗ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਗਏ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਕਿੰਡਰ ਮੋਰਗਨ ਪੱਖੀ ਮੁਜ਼ਾਹਰਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਪਾਈਪ ਦੇ ਨਿਰਮਾਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਫੰਡਿੰਗ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਮੌਕੇ ਕੈਲਗਰੀ ਦੇ ਮੇਅਰ ਨਾਹਿਦ ਨੈਂਸੀ, ਫੈਡਰਲ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਤੋਂ ਐਮਪੀ ਅਰਜੀ ਸੋਹੀ ਟਰੂਡੋ ਦੇ ਨਾਲ ਸਨ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਟਰਾਂਸ ਮਾਊਂਟੇਨ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਦੇ ਪਸਾਰ ਲਈ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਆਖ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਕਿੰਡਰ ਮੋਰਗਨ ਦਾ ਨਿਰਮਾਣ ਕਰੋ ਤੇ ਪਾਈਪ ਦਾ ਪਸਾਰ ਕਰੋ। ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਟਰੂਡੋ ਉੱਥੇ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸਮਰਥਕਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ। ਸਿਰਫ ਉਹ ਲੋਕ ਹੀ ਇਹ ਜਾਣਨ ਲਈ ਕਾਲੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ 31 ਮਈ ਦੀ ਡੈਡਲਾਈਨ ਕੋਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਟੈਕਸਸ ਸਥਿਤ ਕੰਪਨੀ ਵੀ ਇਹ ਤਸੱਲੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ $7.4 ਬਿਲੀਅਨ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਅੱਗੇ ਵਧ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਤੋਂ ਇਹ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਦੀ ਇਸ ਗਠਜੋੜ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਲਈ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਡੈਡਲਾਈਨ ਤੱਕ ਸਭ ਕੁਝ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਉੱਤੇ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਰਹਿ ਕੇ ਜਾਂ ਅੰਦਰ ਖਾਤੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਲਗਾਤਾਰ ਸਖਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਲੋੜੀਂਦੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨਾਲ ਸਿਰ ਜੋੜੀ ਬੈਠੀਆਂ ਹਨ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰਸ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੀਐਮ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵਿੱਤੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਜਲਦ ਹੀ ਵਿਧਾਨਕ ਮਾਪਦੰਡ ਵੀ ਅਪਣਾਏ ਜਾਣਗੇ। Let's be honest about these things, Rick. I don't think there is anything that I can say that would reassure some of my critics who have such little faith in
my government getting anything done for Alberta, regardless of the $1.5 billion we're putting into the Green Line, regardless of all the investments we've made into supporting EI in the difficult times, regardless of all the movement we've made on a broad ranges for Alberta. I don't think there's any magic phrase I can say that'll have critics and skeptics sort of put down their critics and say, oh, you know what, the Prime Minister reassured me today. So I'm not speaking to them. I'm speaking to the rest of Albertans who have watched for 10 years under the Conservative government where there was a tremendous amount of boosterism for Alberta. There was a oil sector first mentality that actually didn't deliver a single kilometer of new pipeline to market. They weren't able to get it done for 10 years, regardless of all the words they had. So I understand that folks here are, not, super enthused about words. So what I actually point out to people is we're taking a very different approach from the approach the previous government took. We're saying flat out that we know that even the folks waving the Build Kinder Morgan signs, they want that pipeline to get built, but they don't want to see our environment fall into catastrophe. They want to see a good future for their kids too. There is no choice between what's good for the environment and what's good for the economy. They have to go together. And if we have a criticism of the previous government's approach on the economy, it's that they didn't do well enough on the environment to allow them to move forward as they should have on the economy. So we're taking an approach that both protects our oceans with a historic oceans protection plan, yes, brings in a price on carbon pollution, and gets the pipeline built. They all go together, and there are premiers to the east of us immediately who don't like the price on carbon, and there are premiers to the west of us that aren't crazy about the pipeline, but I say to all of them, this goes together. We are going to protect our environment, and we're going to grow our economy in ways that helps the entire country. That is the entire story we're putting forward, and it's what we're working on. Everything we do is in service of that, and that is why I can say with confidence, because I know, and I've heard from Canadians, that they don't want there to be a false choice between environment and economy. I know we are going to get those things done together. I believe it takes real leadership and courage to pave the way for a better Canada and a better Alberta. And that means you're not going to make everybody happy. Can you imagine if we tried to build the Trans-Canada Highway today? Can you imagine if we tried to build our national railroads today? Those were difficult projects to get done 100 years ago. Today, we're almost in a deer in the headlights approach to the morass of public opinion instead of real leadership. And our ability to get things done in this country is becoming more and more burdened by regulations, compliance, consultation, which I am a firm believer in with our Indigenous people, but consultation with everybody that doesn't necessarily have an interest in your project or the development of our nation is a concern. तो ओंटारियो लिबरल ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਕੈਟਲਨ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਅਸਵੀਕਾਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਹਾਈਡਰੋ 1 ਦੇ ਬੋਰਡ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵਾਅਦਾ ਦੇਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਉਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਪਯੋਗਤਾ ਦੇ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਦੇ ਪੈਕੇਜ ਦੀ ਸਮੀਖਿਆ ਲਈ ਪੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ. Very clear that I was not happy as soon as we found out that the compensation package was going to change in this way. We were very clear that we were not happy with that. The Minister of Energy called the CEO of Hydro One, made it clear that we were not happy with it, and we immediately looked for options, and that's why there will be a review of the compensation package. That review is beginning now, and it's happening because we made it clear that we were not supportive, did not think that the compensation package that was brought forward was reasonable. Well, I've been clear, this issue of how do these
salaries get determined. I mean, I've been clear in the public sector with colleges and universities, for example, when we've put a cap on, we put a range in place for those salaries, and I believe that these decisions have to be made in comparison with other comparable positions in the sector. So I think that's exactly what this review needs to do, is make sure that the compensation is reasonable. What was brought forward was not reasonable in our opinion. Well, again, let me just go back to what I said. When we determined that this was the compensation package, we made it very clear that we thought it was unacceptable. The minister made it clear, and there is a review happening. And so we were crystal clear with the board what our position was, and that's exactly why the review is underway now. उधर अमरीका ने यरूशलेम में अपना दूतघर खोलिया, जिसका इजराइल ने स्वागत किया, पर फिलिस्तीन लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया। गाजा सरहद ते हुई हिंसा में 58 फिलिस्तीन प्रदर्शनकारियों की मौत हो गई और लगभग 2000 प्रदर्शनकारी जख्मी हो गए हैं। इससे कैनेडा की न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता जगमीत सिंह ने दुख प्रगट किया। जगमीत ने कहा कि इजराइल की फौज के प्रदर्शन कर रहे निहत्थे लोगों ते गोलियां दागियां गई और उन्होंने मार दिता गया। उन्होंने कहा कि यह कैनेडा की सरकार लिए भी बहुत शर्म वाली गल है कि वो इस मामले से चुप बैठे हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह कानून और मनुखी अधिकारों का विरोध किया जा रहा है। जगमीत सिंह ने ट्वीट करके इस घटना का विरोध किया। उन्होंने NDP न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी की सरकारी वैबसाइट से इसकी निंदा की है। उन्होंने इस नाल ही कैनेडा की मौजूदा सरकार लिबरल पार्टी को भी इस मामले से सही कदम चुकने की गल आखी है। उन्होंने कहा कि निहत्थे लोगों से तशद्दद हटाया जा रहा है और साडी सरकार इस सब नूं देख रही है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने भी इस हिंसक घटना की निंदा करनी चाहिए है। इस नाल ही इस कतलेआम नूं रोकण और सुतंत्र जांच करने लई मदद करनी चाहिए है। तो लिबरल उम्मीदवार सुखवंत ठेठी ने NDP आगू एंड्रिया होवर्थ के प्लेटफॉर्म का जिक्र करदे आख्या कि वह पूरे 1 साल ही गोल कर गए। अपने प्लेटफॉर्म को साधारण दिखाने लिए उन्होंने पूरे 1 साल ही मिस कर दिता। उन्होंने अपना प्रोग्राम गलत बजट ईयर के आधार उत्ते तैयार किया। ठेठी ने वित्त मंत्री चार्ल्स सोसा के हवाले नाल आख्या कि NDP के प्लेटफॉर्म विच ना सिर्फ लिबरलों वालों पिछले महीने किए गए बजट संबंधी वादियां नूं खत्म करने की गल आखी गई है, सगों तां मौजूदा प्रोग्रामां विच भी 1 साल पहलां तो भी वादा लाउण दी फिराक विच हन। उन्होंने आख्या कि होवर्थ बेहतर लई तब्दीली लियाउण दे अपने नारे नूं भी खरा सिद्ध नहीं कर पा रही है। उन्होंने वालों लापरवाही नाल कीतियां गईयां अजिहियां कटौतियां ते बिना फंडां तो कीते जा रहे खोखले वादियां दे सिर उत्ते किला सर करन दीयां कोशिशां कीतियां जा रहीआं हन। ठेठी ने आख्या कि दूजे पासे PC आगू डगफोर्ड तां अजे तक प्लेटफॉर्म तक रिलीज़ नहीं कर सके हन। उन्होंने वालों बजट विच 4% कटौती कीते जाण ते फिर असीरां ते कॉरपोरेशन उत्ते नवीं टैक्स कटौतियां दे जिहड़े सब्ज बाग दिखाए जा रहे हैं उन्होंने कोई रंग रूप नहीं दिता गया। लिबरल्स उन्होंने कहा कि कटौती करने का जिहड़ा दावा है किया जा रहा है उस तो भाव होगा कि 6 बिलियन की कटौती जो कि होवर्थ नालों भी दुगनी होगी। 85% खर्चा तनख्वाहां विच जांदा है ते इस तो भाव होगा कि अध्यापकां, नर्सां, फायर फाइटर्स, पुलिस, डॉक्टर्स ते होरनां कामियां तो उन्हां दियां नौकरियां उत्ते भी तलवार लटकेगी। पर PC पार्टी आगू वालों हैल्थ केयर, सिक्ख्या आदि दे मियार नूं सुधारण की जिहड़ी गल कीती जा रही है वो खाली भुलाओ ही हन। यह पब्लिक सैक्टर नाल जुड़े वर्कर तुहाडे नाल संबंधित भी हो सकते हैं, तुहाडे दोस्त जां गवांढी भी हो सकते हैं। यह तुहाडे परिवार दे कम्युनिटी नूं लोड़ींदियां सेवावां मुहैया करवाउंदे होणगे। डगफोर्ड नूं वोट पाउण दा मतलब है इन्हां सारियां दी छुट्टी करवाउणा, अपनी सिक्योरिटी नूं खतरे विच पाउणा ते अपनी हैल्थ केयर ते बच्चिआं दी सिक्ख्या दा नुकसान कराना। इसलिए समां रहिंदिआं अपनियां अखां खोलो ते फोर्ड ते होवर्थ वर्गे गुमराह होण तो बचो। इस दे नाल ही बुलेटिन च वेला हो चला एक छोटी जी ब्रेक लैंदा। ब्रेक तो बाद छेती लौटदे हां, तुसीं बने रहो साडे नाल।